Gua perasaan gua mah ini rumahnya mau dikasih tahu. Abang nggak salah rumah kontrakan. Gua ingat jalannya. Udah mewah, Bang, kehidupan. Coba lo ketok. Lu tanya barangkali ini rumahnya. Pantes dia udah nggak mimpin kita lagi, Bang. Kehidupannya udah mewah, Bang Ilham. Punya mobil lagi udah. Ada nggak nih? Assalamualaikum. Halo. Wah, ada, Bang, orangnya. Tanya. Kenapa, Bre? Waduh, kayaknya nih monyet apa orang nih? Lu lihat yang benar. Mukanya melas nih orang ini. Hai, Bung. Hai juga, Bung. Sama ketawa kepanjang begitu. Gua numpang ditanya. Siapa yang mau nanya Babang Sano? Lu tahu sih Bang ditanya. Salah nembak. Nembak tikus keluar monyet. Bukan. Ada apa, Pak? Saya numpang nanya apa benar di rumah Bang Kila? Oh, benar, Pak. Ini rumah wa saya wakil. Apa siapa? Banyak makan anggur nih. Ada orangnya. Ada wa saya istirahat. Bung sebagai apa di mari? Saya, ponakannya. Pantas jelek. Kalau ganteng gua jadi bintang film. Bapak siapa, Pak? Mat Ceple Oh, Mat Ceple. dengan kawan-kawan saya. Orangnya gede tapi namanya Ceple ya. Kalau memang benar rumah Bang Kila, ada orangnya. Tolong kasih tahu. Boro-boro tahu tempe gua habis. Kasih tahu. Ya, sendiri. Gua bertiga. Termasuk yang lain. Wah. Nggak takut, Bang? Enggak. Ngapain takut rumah gua? Bang, Bang, dipanggil, Bang. Digadok loh sama dia. Wah, mana mukanya nih orang. Apa ketemu yang begini melulu gua. Waduh. Gua kempes udah. Aku suka yang paling enak. Ada di belakang. Apa itu? Mie. Rasa apa? Ayam. Hai Bung, Ayo juga, Pak. siapa punya nama? Saya. Bule. Apanya yang bule? Giginya. Rewel kamu gua pencet. Mana mukanya nih orang tua kali bingung. Benar ini rumahnya Bang Gila? Ya ini benar, Pak. Kenapa lu kasih tahu dari tadi? Nyonya, lu cakar lu. Galakan dia ayam kamu. Nanya aja yang benar, Pak. Bentar. Gua belum ngomong kaki lu bengkak, torek. Bapak siapa, Pak? Bose, Oh, Pak Bose. bojul. Ada keperluan, Pak? Ada kepentingan gua. Oh, sama wah saya. Oh, wah saya jago. Oh, Ah, diam. Lama ketawa lah. Jadi ada perlu sama wah saya. Ya. Tolong dipanggilkan bilang ada kawannya si Bose. Iya, wah gua jagoan. Santang aja. Waduh, mukanya nggak rata begini. Tungguin di sini. Emang mau kemana gua? Emang mau kemana? Jangan kemana-mana. Lenong belum beres. Siapa yang mau bayar? Tungguin kaki yang ini biar gua tabokin. Ini orang mana pantatnya ini? Jangan bang. Tungguin. Ya. Saya bilangin sama bos saya. Bilangin cepat. Duduk di sana sambil makanin. Makanin papan tak apa lewe. Ini orang ini siapa pembantunya? Apa ponakannya? Kalau ngaku dia keponakan. Kenapa? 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 Nyangkut, nyangkut. Pecah balonmu. Pak, Ya, udah ada bos saya. belum. Belum ada? Belum. Memang belum saya bilang. Kita di dalamnya cecak ini. Dadah bener. Udah saya bilangin. Dia bilangin. Udah. Hah? Ada sampah, Mang. Ada plastik. Ini ada siapa? Ada orang, ada tamu temennya bapak. Ah, ada kayak gitu, Bang. Jangan melihat. Ah. Siapa ini, Le? Anak buah saya. Anak gua. Iya. Astagfirullahaladzim. No, encing. Ya, Bukan muhrim berdosa. ponakan ponakan. Jangan, bukan muhrim berdosa. Baru melihat. Ini ibarat anggur nih, anggur yang saya jual ini bang. Anggur asam. Ini benar anak Bang Kilap. Anak gua saya dulu. Siapa namanya, Nong? Nama saya Lola. Dia Lola, ini Loli. Jangan lagi ini dirujak malam, rujak jam 1 malam juga nggak bakal senep perut ini. Tolong kasih tahu Bapak ada? ke bapak. Di dalam. Udah bangunin pakai kainnya gitu sama celana. Wah saya baru nyampe. Namanya orang pemilik. Wah ada tamu. Oh, kamu suami gua. Enggak salah pakai. Oh, Kagak iya kan. Gua kagak mau. Enggak mau. Iya. Iya jangan antarnya tua di luar kota atau tukang suling ya. Siapa ini? Wah saya. Bini Bang Kilap. Iya, yang muda, yang tua makan udah meninggal. Astagfirullahaladzim. Ting, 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 bating gitu ya kalau orang Diam. Oh. Ya. Saya jadi KTP asam. Bukan KTP asam, KTP sempurna. Iya, Pok. Abang ada di rumah, Pok. Ada baru pulang. Bilangin ayah datang kok. Radio Republik Indonesia Berita, warta berita. menyiarkan warta berita. Selesai kali ya, selesai. Iya, mungkin Kenapa di koran nggak ada beras? yang berita goblok atau di koran ada beras satu pada jatuh. Orang memberita kerusuhan di Solo. Bang, Radio zaman dulu, radio Noble. Wah, Nggak ada, nggak ada. kenapa? ada siapa? Ada tamu. Ada siapa? Katakan padanya. Aku cinta padamu. Kembalikan. Ayo, oleh kobra. Oh, selamat datang bang. Bose, anak buah bang. Oh, bose. Anak buah gua le. Anak buah apa? Yang ada di pindaran Sujud sembah kepada abang. Iya. Lu Ya, bukan ngomong sama buah-buah. Nanti kau jadi anak buah. Jangan melotot-lotot. Nanti gua dapat tangan kalau gua ditaruh mati. Itu siapa bang anak buah bang? Ini anak buah gua. Yang ini apa? Yang ono si Arjun. Arjun. Yang ini si Tiple. Citi, Gua lupa. Kelamaan. Iya. Lu lama amat nggak datang-datang ke tempat gua. Udah pada senang kali lu hidupnya. Aja bang, bosnya tuh bang. Lu utang kopi gitu. Kopi. Pahit manis. Kira-kira ada gambar apa ini? Begini bang. Sengaja saya datang ke rumah abang, saya cari tanya-tanya sampai ketemu ke rumah abang. Oh jadi nanya lo? Iya. Karena waktu itu saya cuma satu kali diunjukin sama abang. Gua kalau nama gua dari Sabang sampai Merauke. Nah, Anak abang. orang kenal semua sama abang. Udah biarin yang ngopi katanya. Ini bisa saya berbicara di depan istri abang ataupun anak abang. Ah ini begini, karena ini masalah pribadi. Nong, malu, anak-anak aja ke dalam. Ini masalah bapak sama dia. Oh iya, jangan. Jangan sampai lu pada tahu. Ini resikonya berat. Udah, siapa taunya duit aja. Ubul-ubul lele. Kon melene sih nah. Gua pakai tegar kuning. Kenapa, Wak? Ini orang macam-macam. Ini bocah, ya. Jangan dikasih keluar. Oh begitu. Takut dia tahu rahasia gua. Emang ini siapa? Ini temen gua. Ini orang kagak bener semua. Masa mukanya nggak jelas? Mau katanya buat apa-apa ya? Jadi kira-kira gimana coba saya? Begini bang. Selama 12 tahun saya dipimpin sama abang. Iya. Di hutan hujan kehujanan, angin keanginan, saya bertiga. Oh iya itu namanya seorang pejuang. Nah, saya lain turut tiada lagi kepada abang. Bagus. Tapi abang tinggalkan saya sudah 3 tahun. Oh iya. Abang bilang 1 bulan. Jadi sekarang Karena hutan pun kayu gede itu sudah 3 tahun, sekarang ketiga tahunnya sudah wayanya diruat, Bang. Oh. Karena sekarang sudah bulan Mulud. Saya harap abang kembali kepada saya ke pun kayu gede, harap abang yang meruat. Oh begini sih. Soal itu lebih baik lu tinggal aja, udah gak ada pengaruhnya itu pun kayu. Karena gua merasa rempan kalau ikut lu lihat ini gua lagi bulannya. Kalau dia lahir siang, kalau dia lahir tengah malam, bukan begitu ya. Yang namanya orang sama keluarga, udah lu tinggal aja gua. Kalau lu mau usaha ya, udah lu pulang aja ya tau. Ya, Be. Iya. Abang bicara seperti itu. Iya. Dulu abang yang pimpin saya, dari bodoh sehingga saya pintar, merampok di mana, makan di mana, bukan boleh saya yang kerja, bukan saya yang usaha, tapi saya rampok, abang yang ngajarin. Betul. Saya bertiga bang. Tapi sekarang abang mau tinggalkan saya, mau lepas abang, saya seperti layangan putus talinya bang. Saya, maka gua tinggalkan lu udah pada pintar. Di Tanah Abang, di Gang Kantong, lu udah bisa cari duit. Makanya gua pulang, ngurus keluarga. Gitu. Saya harap abang kembali. Tolong bang, tahun ini 1 tahun saya minta pimpin saya di tempat pun kayu gede. Karena udah waktu di luar. Kalau bukan abang mungkin nggak ada pada bisa. Si Arjun, si Kepek nggak bisa. Oh. Cuma abang yang bisa. Dia udah boleh ngomong sama orang apa gua. Gua lagi ngomong. Gua telan lo. Emang gua boleh? Berani sama gua melulu. Gua kira begini aja sih. Beraninya sama gua mulu. Gua ini hari nggak bisa lagi pimpin lo karena gua udah balik ke masyarakat. Tuh ke depan gua kalau ada rezeki mungkin gua calon. Jadi gua udah nggak mau kotor lagi badan gua, lu aja yang sana ya. Oh, jadi abang nggak mau pimpin saya? Iya. Saya bertiga ibarat kain putih sudah bernoda hitam, dicuci 100 kali nggak bakal putih. Oh, begitu. Kalau abang nggak mau pimpin bang, walaupun saya anak buah abang, rela bang saya berkorban apapun, abang saya akan bisa saya tarik. Hidup saya buat hidup, mati saya bawa mati abang. Oh, jadi lu mau paksa gua? Iya. Saya sebelum lu pintar gua dulu yang lebih dulu. Betul. Ini hari lu pulang, lu jangan paksa gua. Bang. Kalau lu pengen ke Seram. Abang mau pimpin saya apa tidak? Mau kembali apa tidak? Oh, gua udah betah di kampung. Abang. Ada apa? Saya melawan kepada abang. Iya. Omongan yang tidak sopan. Betul. Berbuat kasar. Abang. Iya. Saya mohon maaf atas bijaksanaan abang. Thank curang. Kenapa? Kenapa gua dibetot-betot ke kemedi? Yang penting gua menang. Pulang. Bang, apa perlu saya mampusin nih orang? Matiin gua, besok Lenong nggak ada banyaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Tai bebek, tai soang. Ya yang jelek lu doang. Biar bang, tenaga luar saya kalah. Tenaga dalam saya ajian lampa lumpuh. Lu punya ajian apa lu? Lampa lumpuh. Gua punya ajian catas kampar. Catas kampar. Waringin nyungsang. Nyungsang terbalik. Gua matiin. Ya. Oh, pegang. Eh. Satria bambu itu. Baja mahal toh. Bambu 8.000 sebatang. Udah tadi gua udah nyampein. Wah, itu mah tai bebek teso. Ya emang yang jelek lu doang. Kayak cepot dan. Kalau pinggang gua sakit. Iya sama, gua juga sakit pinggang gua. Urat gua pencet-pencet, pinggang dia sakit. Lu kurang ilmu, urat gua pada tim perentang ini. Ayo gua pegal. Ajian belum ngumpul. Ya. Satria bambu. Ini bau Pepsodent. Kalau dilangkai begitu, mendingan lu pulang. Jangan pun lagi sama gua, ada gua aja sama pembantu. Iya. Biarin, dari mati lampunya di sebelah ini. Iya. Cangcut coy. Arjun, ini bukan lawan. Oh iya. Keple ini bukan lawan. Bang, si Bose, wakil daripada abang. Iya. Walaupun abang bekas pimpinan saya, Betul. tapi saya belum tentu abang anggap remeh bagi saya. Boleh. Bikin kuburan 3, jadi 4 temen. Wah, saya mau makan. Oh, iya. Kalau saya mati, Ini orang kalau dia gua mau dibawa juga kepaksa gua mati. benar mati aja, Pak. Dulu gua naruh baju lagi. Ngapain dia kerja anak bukan megangin itu? Saya pagi bapak pegel. Pulang kalau pengen selamat. Saya mau pulang tapi akan saya bawa ke kebun kayu. Oh nggak bisa, gua bertahan anak dan bini gua lagi hamil. Bang, ayo megang, bang. Ya, jangan ada rokoknya, tau, eh. Ada rokok bool. Mundur. pulang. Moga-moga aja ya dong lu diterima di api neraka. Di surga, Pak. Enggak kebanyakan ngambilin duit relasi. Gua harus tanggung jawab. Dia juga masih banyak hutangnya. Itu rebo kemis belum lunas. Tinggal dua giliran lagi. Begini deh. Iya, Wak. Bini gua lagi bawa kandungan. Benar, Wak. Kubur aja di belakang rumah itu dekat hutan. Di belakang rumah, Wak. Iya, coba panggil RT. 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 Waduh, RT-nya lagi penataran lagi. RT, tolongin PRT. Udah jangan lama-lama gua cek. Coba Bang Kana, panggil Bang Kana. Kali dia. RT, mana RT? Aduh. RT. Tolongin PRT. Mana, Pak RT? Oh iya iya. Udah pada penyok begini jadi RT. Aduh, salam ini. Hah? Gotong-gotong pikirin deh, bantuin deh. Bang, ini masih orang bawa kandungan deh. Apa? Aduh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jatuh. Aduh. Lah. Yang gimana tuh, Bang? Nggak punya ibu, Pak. Sebetulnya bapak yang salah, kenapa malu yang mati? Itulah. Bule, Mama. kuburnya jangan didirin. Ya. Udah jangan nangis. Emang lu belum dibayar kan kemarin? Aku begini. Hah? Aku bukan nangis, Pak. Iya, biarin dapat. Lu jangan sedih. Saya bagaimana nggak sedih, Wak? Ah, Bang wayang masih saya pikirin. kenapa? Mau kemis belum? Oh iya, dari dia sih udah. Iya. Begini aja Nong. Ini hari malu yang sudah meninggal lu jangan pikirin. Lu di rumah nanti bapak yang cari ini dia. Anak gua bawa semua yang kurang ajar. Saya gimana, Wak? Lu ikut sama si Lola. Saya di rumah. Iya. Tungguin. Nanti gua mau berangkat gua cari di mana itu dia. Cari, Wak. Balas dendam, Wak. Iya. Kalau belum berangkat, nih. Iya, gua berangkat. Pokoknya aja, Wadi. Iya. Berangkat. Iya. Ini. Saya sekolah. Ya, gua berangkat. Kum. Bang. Hati-hati di jamban, Wak. Di jalan, Mak. Iya, Lola. Ya, Mak. Lu boleh. Jangan nangis. Tadi malu kayak yang mati tolol. Kalau malu Lola tolol dia mau berat. Belum kawin lagi, Mak. Belum kawin lagi. Ntar besok gua tusuk lah. Lola. Botak. Udah Lola. Ya, Ma. Gila, sekarang istirahat. Habis itu kita belanja ke pasar ya. Ya, Ma. Kita istirahat yuk. Ya, Mak. Bapak Yo, jangan. gua istirahat dulu dong. Mama, jangan tidur sama saya. Nggak mau pantat lu soek lah. Ayo. Kemana anak gua dong? Siapa, Mak? Anak gua yang pertama si Rintik. Rintik jangan stres dong. Iya, udah ajak aku nang nggak makan gua dong. Makannya apa? Nolongin aku ah. Yang kedua Yang kedua, si Lilis. Lilis. Iya. Lilis apa lolos? Si Lilis. Lilis. Anak gua udah di rumah gua artinya apa sama ini. Banggal, Mas. Nah, ini bangsin. Mati lampu lagi. Belum. Belum. Aduh, jauh banget. Gimana tuh anak? Aduh, masuk. Oh iya. Dapat 30 ya lama. Kalau besok Senin lah. Tuh, ada lagi. Tuh. Tuh. Berapa duit? Iya. Jadi dari 20 dari 45. Sama pertama. Iya. Berikan 25. Eh, itu dia masih ada. Oh. Jadi nih kain putih. Gua pengen terbukti udah gua kabar mati. Gua bagi mobil yang nyelawat dua mobil rumah gua. Untung. Masih ini. Panggil. Hei! Nanti anak tidak ada. Kalau kayak gini nyasar. Oh, gitu. Dia katanya, oh. Minta tuh semua. Gua kumpulin itu, nggak mau itu, lah. Iya. Gua kantongnya ini, depannya penuh. Kain putih, menyan, kembang. Eh, sudah apa makan dong. Tidak ada. Hei! Oh, ini jauh amat. Gimana tuh, Mak? Udah babi pasar sore keluar. Ini babi lah malam emang. Anjing kelembong. Emak. Oh. Emak. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma di mana? Di sini. Rumahnya Mama Romo tapi orangnya nggak ada ya. Siapa ya? Saya. Oh, rintiknya. Oh. Ih, rintik anak emak yang paling disayang. Ini emak. Rintik anaknya Kayak kamu nyai gua beli-beli. Cuma bibirnya koplak. Aduh, kan beli-beli. Ma. Oh, Saya pulang. Waduh, saya nyariin di pasar kagak ada. Mama. Besok pengen beli ayam, ayam jago. Buat apaan, Mak? Makanya emak beli kurungan ayam dulu. Mak bukan beli kurungan ayam itu. Mak, saya dari pasar nyari emak nggak ada. Saya sayang sama emak. Ya nong. Saya beliin oleh-oleh buat emak. Beli oleh-oleh nggak sama tuh orang stres juga. Saya udah pesen ke mobil, Mak. Oleh-oleh apa nong? Udah pesen ke mobil buat emak. Iya oleh-oleh apa? Buat emak, buat nanti. Iya. Emak pengen tahu oleh-olehnya? Pengen nong. Udah saya beliin peti, Mak. Orang saya mah sayang sama emak. Parah. Kalau udah datang persiapan mak, emak saya enak. Wah, emang gua orang Cina beli peti lu tak? Udah masukin doang, Mak. Kita lo begini betul. Peti mah orang nggak bisa uyak kalau. Wah, deh, kalau dia. Ini ngomong-ngomong, Mak, turunin berat. Orang saya mah sayang sama orang tua. Iya nong. Saya mama di pasar nyari emak di becak nggak ada. Kita ngomong dia nggak malu tolong. Nah, itu yang jangan lupa. Kan mesti rambutan sekarang. Lewer Pak Dok. Makanya gua nggak tahan bagaimana itu ya? Mana? Mana ini? Saya bingung, Mak. Orang sini kan udah tahu saya. Itu tik, emang lu anak Mas Saman? Iya bilangin gitu. Iya, anak Mas Saman. Iya. Mas Saman punya laki enggak? Enggak. Jangan bilangin gua. Janda, emak saya 30 tahun nggak laku-laku. Bagus tuh anak. Saya bingung sama emak. Iya. Saya juga kawin sentaran, Bang. Kayak gitu, Bang. Iya benar terus. Lu kawin sentaran, Tik? Iya. Emang laki lu kemana? Mati. Iya. Emak, saya bukan anak emak. Kata bilang begini, oh Cirinda sekarang udah jadi janda. Iya, lah kok aku amat sama lu gitu, Mak. Udah teribut pulang mau mampus. Lakinya dia kan mati. Mati. Yang tukang beca itu. Iya. Biasanya di pasar katanya laki lu suka nyariin ini. Udah rewel, Pak. Duh, sabuk. Saya nggak ngomongin laki saya. Biasanya di pasar suka cenderung di beca. Katanya kalau musim rambutan suka ngambil rontok-rontok. Orang juga kalau anak mantu mati mah ya doain. Ini mah marah-marah kemaluan. Malu. Kalau apa? Temannya Sun Goku, seceng. Oh, Bang Dodo. Banyak pikiran tuh nenek-nenek. Mikirin itu diurut. Gara-gara Mak kalau begitu mah kepala mak. Ini Oh, salah arti. Mantep mak. Iya, cakep ya. Iya kayak pantat monyet. Bagaimana saya ada yang melantauin Bang Dodo? Udah emak begitu cibrak. Emang gua kobakan. Gua kobakan. Atuh mah bagaimana aja kayak orang-orang mana? Orang-orang mah punya motor, yang pantatnya gede, punya HP, mah nggak kayak bang ngepek kayak jadi babi. Kenapa lu gedean tolol? Saya Bang rumah babi siapa gedean pulang gitu. Ini kita udah kayak mah kau tulungin. Mak, Ya, Ma udah makan. ya makan belum, Tom. Di rumah saya mah makanan banyak. Ma mau makan? Ya kalau ada mau aja emang sedang perihnya. Ada daging kambing, Itu gua. ada daging ayam. Daging ayam. Mau mak? Mau aja. Sendok makan Ki? Nah, ini. nggak mau makan. Daging kambing ada, daging ayam ada. Sendok mah makan dulu. Sendok makan mak. Atau gigi gua pada gombal. Mau makan mak? Lu lah makan sendok sih. Ih, mak itu tetangga baik-baik ya mak ya. Atau makan sendok makan telak tolol. Iya dah. Mak daripada ribut. Assalamualaikum. Iya, lah. Kamu lagi mak tuh mak. Manya manya. Pada mau bagi duit kali mak. Sama. Mak. Mak. Nak makan mana? Assalamualaikum mak. Nak makan belum? Mau makan nggak? Nyaman ya. Pengen apa ya mak? Mak. Mau makan nggak? Bagi aja mak bagi. Nenek-nenek ngaprak. Waduh, waduh. Waduh, waduh. Waduh mak. Wanu wanu. Lanu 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 lanu. Daripada mak ngaprak begitu. Hiburan mak ah. Ya hiburan. Hiburan aku takut. Oh, mak teman-teman mak di belakang. Emang tetangga mah begitu semua mah. Maklum orang kampung mah di kampung mah begitu. Ya kalau mau lapar mah mendingan ke rumah saya deh. Saya kan sekarang tinggal bertiga. Bertiga tukang gampang tukang keromong saya. Saya beli bandeng mak. Biar susah-susah juga beli bandeng makan sama bandeng. Mau? Mau ya? Mau maknang mah. Kesukaan mak itu. Ini saya beli bandeng tiga potong nih, saya potong-potongin. Iya. Cuman satu-satu ya tinggal ininya mak isi perutnya kalau orang kampung bilangnya tai bandeng aja disebut isi perutnya tuh. Di bandeng. Tai bandeng. Enak dikunyitin itu mah. Mak mau tai bandeng? Mau gurih itu mah. Aku dikunyitin, diserehin. Iya. Udah ke rumah Ke rumah saya aja ke sono nih. Si Tamat lagi mepesin tainya mau. Enak. Enggak, kita makan sendiri saya ngomong. Iya, daging bandengnya nih sering sepotong udah tiga. Iya. Tinggal isi perutnya yang disebut orang kampung mah tai bandeng aja begitu. Iya. Nih si Tamat lagi mepesin tainya mau. Ini tainya kecil kok kayak gini. Diserengin mah diserengin. Ini tetangga baik-baik ya, Pak. Woi, makan tai si Tamat dong kau. Aduh, mau, ayo mau. Mau nangkep gigi lagi. Daripada makan sama garam. Tai si Mang ada mah. Udah enak. Gurih. Gurih apa? Mama dibagi tai bandeng gua nggak mau. Woi, tai si Tamat penjara. Udah kayak gini. Dibagi makan centong nggak mau, Mak. Centong orang habis gua makan ini. Emak doyan kiper, Mak. Banyak amat ini yang nawa. Tapi Doyan. Orang udah tua mah begitu mah. Iya, enggak Kasihan orang. Aduh, yang enggak ambil mana namanya. Mak, kiper mah jangan mau, kalau anggur mau gitu. Kiper gua mau. Kiper enak pimpinan gua. Oh iya, Pak ya. Doyan dah gua kiper mah emang doyanan gua tuh mah. Kiper doyan. Doyan. No Markus makan no kiper PSSI. Jadi kan kiper main bola.